Worship cih kammal i zakte kua i mitkha bang a luai a? A uai hiai dia tua. Bang khua suak dandan a cin ua. Lasakna. La i kei le music om hamtang mate. Ina, tuni the purpose of worship, honor i manina, ken bel hi application lam ci deuh ma methodology lam a worship tua i expression of worship lam sang bel, tuni focus lo zon ina Lai Siangtho tungtawna dina i sim a dia dina Korintu masa lian 6 a neu 19, 20 ina sawltak Paul ina tua tungtawn ina a hing biakna, a nungta biakna, biakpiakna maw tuang lahna tomno cing khat kikum sok le lunggulh hang ina, lunggulh hang ina. Dia ci mah bangina worship cih kammal Mangpau a worship pen a tamzaw ina a Mang lai tua worth le ship hong kikhawm cia worship hong piang hi ci-in zong kikhia. Tua ciangina ei kammal a pen biakna ci leng lah religions lam hong hi ziang mate. Tua cia bia ci ding maw, ei kei le bia cih zong pen a Pasian lo nam tuamtuam zong kibia thei a maw. Tua cia worship cih kammal bel citakina a zai mahmah, a broad mahmah hina, hi lian hi a khiatna ci a om thei khial lo hina, i zatna mun ding le i gennopna mun tawh kizui a, a kikhia ding banga kibanga tuat pawl hing maw. Ahi zongina Lai Siangtho in bang ci lah hiam cih tomno khat gen pak nina. Citakina a diakdiakina tuhuna ei contemporary worship bang hileh i kammal zat mahmah pen worship leader mate, Mangpau a worship leader, worship leader cina. Kei bang ei la, ei kammal a hoih ka sak mahmah, lamakai a cih pen deksa mahmah maw. Worship leader cih cia worship leader taktak thei ding pen Jesu le Kha Siangtho bek na hi vaw. Amen. Tua tokhom tungah hong paipih thei taktak pen Jesu le Kha Siangtho. Ei cianga i worship leader tunina i worship leader ahi, i chief worship leader taktak pen Jesu le Kha Siangtho, thumgawm Pasian hi ci a masa na gen masa nuam hang maw. Hina tua tungtawna ei hi takah khat le khat pulpit tung pana hong makaihte pen hileh dena ei pau a hoih ka sak mah lamakai ci mate. Lai Siangtho lui sung bang hileh Asaph te pawl tuate i vaipuak teng pen hi, i lamakaite, i worship team cihcihte i vaipuak teng na hina tunina a masa ina worship leader pupi taktak pen Jesu le Kha Siangtho hi cih tua a masa ina gen masa nuam hang maw. Ina, Lai Siangtho sung liana a om lo ahi zongina Ezekiel a lian 28na sung ahi zong Isaiah a lian 14na, tua ciang Job a lian 38na sungah, etsatna pawlkhat a a kigen a diakdiakina Ezekiel sung bang hileh, the king of Tyre, tua i kiat nading tawh kisai kamsang Ezekiel genna te khawng ahi zong Isaiah kumpipa, Isaiah kumpipa bang ci, kamsang Isaiah ina Babylon kumpipa i kiat nading a genna teng khawng pen figurative language gen, etsatna kammal a kikhiat cianga dawimangpa Satan Lucifer cihcih vantung pana kikhiatna hinte cih dana systematic, a diakdiak systematic theologian ten tua dana na khia ina. Ahi hang a Lai Siangtho sungah dawimangpa a kiatna tua lian hi cihna om lo. Ei cianga tua en vantunga dawimangpa pen bangzahte aw 12 tawh la sa thei, tua cianga, worship makaipi cih i cih hang pen Lai Siangtho sungah tua lian na om lo ina. Etsatna tungtawna kizang kammalte hanga upmawh ci ding maw, hi thei kha inteh cia a kilamto tong kibawl toto cia en tu a diakdiak tua 1990 khit nunga hi CCM music mate, contemporary Christian music hong hat a tua nong huzap khitte tua muhzia, tua pomzia pen a tangpi ina a kinei ahi manina tunina a masa ina ken dawimangpa zong pen worship leader hi lo a ci nuam hi ngei maw. Bang hang hiam cia Lai Siangtho sungah tua lian ci om lo. Upmawh le a Lai Siangtho i gen nop tawh kizui a a kikhiat cianga hi thei kha inteh cih cia i cia ina tuni ken a masa i thusun nop pen Jesu le Kha Siangtho pen i worship leader pi hi. Amen. Ina, dina i Lai Siangtho sim i pai ma deuh khat ina hih worship cih kammal Mangpau bang hong kikhia worship cih kammal Thuciam Lui sungah le Thuciam Thak sungah tua kammal nih en ina tua khit ciang dina i sim, dina i sim Lai Siangtho mun tomcik khat en susuk ni maw. Ina, hehpihna tawh ciancin in hong paisak hi la ka phone pan ngah lo lo dan hin cin. Ok, a masa ina Thuciam Lui sungah worship cih, ei Mangpau worship cih Worship cih kammal limlim pen Lai Siangtho thak, hi ta Lai Siangtho lui sungah 180 kimvei khawng om ding, 80 tang khawng kizang ding a kituat hi na. Tua sung lakah Thuciam Lui bekbek sungah pen 76 vei. Sorry, Thuciam Lui sungah pen 111 vei. Tua ciangin ah Thuciam Thak sungah 70 vei kim. A kigawm a 180 kim maw. Hi na, Thuciam Lui sungah worship cih, a Manglai hong kidot worship a tamzaw kilakkhiatna pen hi takah shapha maw, khatvei ci khawm ni maw, khat, nih, thum, shapha. Hi na, a Hebrew ai le worship, i Mangpau worship cih kammal kilakna a tam penpen 76 vei a kizang hi shapha hi na. Tua lo a dangdangte pen hi tua practical a offering, tua meihal biakpiakna khawng a kizang kammalte. Ahi zongin ah hi takah worship cih kammal 111 vei Thuciam Lui sung kizatna lakah 76 vei a tam vei pen kizatna kammal pen hi le hi shapha hi na. Literally a en ding hi leng, literally a khia ding hi leng hi takah hong gen uh pen bow down, kunsuk, bow down cihna hi. Hih kammal a kizat masak penpen a Lai Siangtho, Thuciam Lui, Thuciam Lui le Thuciam Thak sungah worship, bia cih kammal hong kizat masak penpen a Abraham in ah a tapa Isaac tawh Moriah mual tungah biakpiakna pia ding a hong pai a, tua kammal na zang masa penpen hi takah shapha. Hih tapa tangvalpa tawh tua Piancil a lian 30 le bangzahna sung hi ta. Tua takah gen in ah, tangvalpa tawh Moriah mual tungah biakpiakna ka pia ding uh a, kong ciah kik ding hi ci, tua biakpiakna a cihna ah hih shapha a kizat masak penpenna mun hi. Tua in pen literally a khia ding gen ding hi le hang bow down, kunsuk cihna hi maw. Hi na, tua ciang Thuciam Thak sung leuleu ciangin ah, bia cih kammal, worship cih kammal pen a tuamtuam in a kizang. Hi na, tuate lakah a tam vei pen a kizang pen hi ta i gen, i lah 52 vei a zat pen hi le proskuneo maw, khatvei ci khawm ni, khat, nih, thum, proskuneo. Hi na, tua in ah dena Thuciam Lui sung mahmah bow down cih kammal mah na hi hi. Literally a khia ding hi le mah bow down, kunsuk cihna na hi na. Tua kammal nih siksan a, Thuciam Lui hi ta le Thuciam Thak hi ta, tua i worship cih pen bow down cih pan a hong kilakhia kammal hi na. Tua a biblical term a maw, tua themcik khat gen masa nuam hang in ah. Hi takah tua Rom a lian 12 a neu 1, 2na sung sim le hang, a hing biakna i cih cih kammal sungah hi takah proskuneo na zang lawlaw in ah, a dang latreia a ci, service lam tawh na zang maw. Hi na, biakpiakna pen cih takah worship cih kammal pen zai lua, broad lua i ciang a, tua lian hi ci a khiat theih ding zah dong a, a haksa kammal khat i ciang tuni in ah dia ci dan a, a kha lam tawh kisai i gente a kammal dang khat zang hi. A practical a tu laitak a ei corporate worship dan a mate tangpi tangta in ah thu um mite kikaikhawm a i sepnate khawng i gente kammal dang khat na gen ci dan hi na. Tuni in ah Thuciam Lui sungah shapha le Thuciam Thak sungah proskuneo, worship, bow down cih tuate kia tuni a gen masa nuam ahi hang maw. Hi na, tua bow down in ah bang hong ensak hiam cih den ciang gen suk ni na. Tuni pen honor, the purpose of worship mate Pasian. Hi pai nai kei ni. Sorry. A tawpna lam ni hi maw. Hi na, hi ta koih phot ziau ni la. Honor, the purpose of worship, pahtawi, honor pen pahtawi ci ding maw, kei leh zahtak pia ci ding maw, kei leh lamsang ci kammal a zong kikhia thei na. Honor God through what, by what cih tuni in ah tua khat lungngai nuam hang maw. Hi na, dena i simna Korintu masa a lian 6 a neu 18 pan 20na sungah, 20na sung bang hi le bang ci ei pau a, tua ko zat pen, kei le Sia Khai Sian zat pen bang hi le, Pasian a ahi na pumpi uh le na kha uh tawh Pasian minthangsak un ci mate. NIV in bel honor God with your body ci. Hi na, den ciang a tua zong sulsuk nuam hang. Tun a masa in ah Korintu masa a lian 6 a neu 18na, 19na pan en suk ni na. Hi takah Korintu masa a lian 6 a neu 19 dia i simna, 19 sungah bang na ci hiam cih leh, a Mang lai ang sim kei ning in ah. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God. Na pumpi uh, ei pau ah bang hi le hoih mahmah mate, Kha Siangtho tenna biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Ci-in ah dotna lah ahi kawm, gen nuam lo liang ei cia dotna tawh na pan mate sawltak Paul in ah. Bang hang hi tawh pan i cih ciang, hih Korintu masa bup sung sim le hang, Korintu laikhak bup a lian khat, Korintu khak masa i zong khak nihna a buppi a sim le hang, Korintu khua, Korintu khua pen tu laitak bang hi leh San Francisco dan, Las Vegas dan, gambling tawh, numei kizuak prostitute tawh a kidimna, leitung thangtat theihna namcin namteng tawh a kidimna khua hi-in ah. Tua laitakin ah amau bang hi leh hih Greco-Roman sungah pasian nono, pasian tuamtuam na nei, nam tampite le nampi 11 bang pasian tuamtuam na nei e. Tua lakah tu laitaka i planet minte khawng pen tua pana kila vive maw. Venus cih khawng ahi zong, tua tak pana hi Apollo cihte khawng ahi zong, a tuamtuam tua khempeuh pen hi Jupiter ahi zong, Zeus cihte ahi zong, tua Greco-Roman hun lai-a a pasiante i uh min pana kila vive na hi. Ina kei bang tua khawng ka sinsuk khak cianga pen a bang hang tua minte khawng na la sese cih dotna khawng zong tam thei maw. Planet min piak nadinga i scientist ten zong cih khatin ciang tua bel thu tuam cin ina. Ka cihnopna ah tua hun lai tua banga pasian tuamtuam amau bang hi leh dia Diana cih pasian, numei pasian khat bang om hi leh tu laitaka, tu laitak hi kei ina evangelical sung bang hi leh tua numeite pastor sem thei ding maw, sem thei lo ding cih tua issue ei kei leh tua argument bang a kigen cia kizatna mahmah khat pen tua sawltak pawlkhat ten pen tua sawltak Paul ina numeite thu a gensak lohna a hang pen tua hun lai ina hih Diana ei kei leh tua amau pasian 12te laka khat pen numei pasian i cia tua i etsatna, tua a gennopna hinte cih khawng a gen zom ina, hi zong ina tuni a i gennop pen tua hi kei zaw ina. Hih Korintu khua hih banga pasian tuamtuam mate, 11, nampi 11te i huzatna, tuate i luahna hanga pawlpi a om, tua sungah pawlpite i buaipih pen dia cih dana immorality, sexual immorality ahi zong ina, tua ciang ina simsuk lai le hang mate Korintu masa a lian 12na hong tunte i simsim itna neite cih khawng hong pianna hang pen amau tua laitakah hih numei le pasal gender kibat lohna hanga vaipuak ding zia piatanate zong ina a tuamtuam hih pawlpi kilamzia sungah, leadership ci ding maw, structure kilamna sungah piatana tuamtuamte hang, kikhenna, kideidanna tuamtuamte hang le a diakdiaka hih nu le pa thangtatna mawhna hanga buaina lianpi pawlpi sawmna hanga a khak lai hi ina. Tua i simsukna mun hong tunteh a masa tengah pen hi leh a Pasian thu, thu laikel thutak teng gen tua khitteh tua i simna mun mate na pumpi mahmah uh Pasian tenna, Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ahi hi cih tua na gensuk. Tua ciang hita sawltak Paul ina Paul amah i laikhakna Korintu khuate tungah hitakah na pumpi uh cih kammal tua en masa ni ina, tua khit ciangin a biakinn cih en suk ni ina. Hitakah na pumpi uh biakinn tawh a gentehna a hang tampite lak khat pen bang hiam cih leh, dia i gen amau pasian tuamtuam, pasian nono mate deity 11 bang om nei cia, tuate biakna ngeina teng lakah khangkhia cia, tuate na a huzap, tua social, cultural, social ci ding maw, tuate i huzapna hang amau piangthak khin hi napi, Jesu Khazih sungah mithak hi napi ina, tua bang gamtatna i neih lai hangin zong bangmah phamawh lo hi, Pasian itna in hong gumkhia hi cih banga Pasian hehpihna zatkhialhna khawng om. Bang hang hiam cih leh tua laitakah amau i tenna, amau i omna khua a leitung huih nunziate ina na mut lua, na zo lua i cianga tua khempeuh pana amau biakna tawh a kituak lo hih Jesu Khazih tungtawna a kilam, hehpihna tungtawna a kilam, covenant thak sung mate, thuciam thak sung a nungta ding mite i nuntak zia ding tawh a kituak lo practice tuamtuam, ngeina tuamtuam khawng amau a Greco-Roman ngeina khawng tawh hong pawm gawp, hong gawm gawp mang cianga hih piahtana teng hong piang hi ina. Tua tuk pana bang sin thei ding hiam cih leh, tu laitak bang hi leh mate, khat veivei leitung dana dan lo dinga hong kisamte hi napi hang ina, a hang a leitung i zawh nop luat man ci ding maw, a leitung mite Pasian thu ei kaihnop luat mana amaute nek theih ding, amaute san theih ding kici lo liang bangci deih a contextualize nuam mate, contextualize nuam lo liang inah ei Pasian thuman thutak nangawn pen khat veivei kihem gen thei, kipeng gen thei cih pen Korintu khua pana kimu thei maw? A leitung mite tawh kipawng nuam ci ding maw, leitung mite zo nuam lo liang inah amau i tel theih ding, amau nek theih ding deih lo liang. Ei cia tua kimu thei inah. Tuni inah a tua lian bel i gen nop tak khat hi kei inah, hih takah na pumpi uh Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi. Hih tak pumpi a cihteh i gen nop masak pen bang hiam cihleh body a cihteh tua i lawn theih i pumpi, i lawn theih, i muh theih i pumpi ciang bek hi lo inah, a Greek hi leh soma. Khat vei ci khawm ni, soma. Inah tua in hong ngetsak pen bang hiam cihleh i hihna khempeuh, i pumpi bek hi lo, i lungsim, i kha, i khuaphawkna mate, i soul zong hi, i heart zong hi. Tua tak pan inah i body, tua teng thum a kigawm pen soma hi inah. Tua hi ciah hih takah na pumpi Kha Siangtho tenna biakinn ahi cihteh hih i pumpi, i muh theih, i physical teng ciang bek hi lo inah, i lungsim ngaihsutnate zong pa, i khuaphawkna ahi mate, i emotion, i feelingte zong pa. Tua tak pana i lungtang kisaina, ei pau a ci ding, i lungtang kisaina, i soul i a laitan, i lungtang kisaina, tua teng zong na pa, tua teng khempeuh pen Kha Siangtho tenna biakinn hi a ci hi vua. Halleluiah. Tua hi ciah hih takah i pumpi tawh Pasian i pahtawi theih nading, i honor theih nading inah Sawltak Paul in a gen masak pen bang hiam cihleh, note pen Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi. Na pumpi ngiat uh, na lungsim, na kha, na pumpi uh pen Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi. Amen. Tuni inah the purpose of worship, biakna, thuciam thak, piansang thak sunga biakna dingte na khatna, ei pumpi, ei nuntakna, ei lungsim, i kha pumpi mahmah pen tuni inah tua biakpiakna kipiak nading inah a phawlpi hi ta hi ci tuni inah gen masa nuam hang. Amen. Tuni inah hih takah biakinn ah i septe zong hi mah, nipi ni maw, khangno hun maw, ahi zongin a humsial maw, i thunget khopna tuate zong hi mah, tuni inah tua a pualam ah i sepkhiatte lamsang gen nuam, focus nuam lo zaw inah tuni inah tua khempeuh i hong hawlkhia i sungtawng, i sunglam, tuni inah Pasian biakna a kipiakna mun lai, Pasian biakna, Pasian biakpiakna a kipiakna mun i a senthapi ci ding maw, ama i a tualbawlpi pen tuni inah nang i na lungsim, na kha, na pumpi hi ci a masa in gen nuam hang. Amen. A nihna ah temple, biakinn. I lungsim, i kha, i pumpi pen Pasian tenna biakinn. Halleluiah. Hih biakinn bel gengen leng zong gen ning om in cin, e nunga i gen a telak zong pa khin in cin mate. Thuciam Lui sungah biakinn cih pen bang ei ta, Pasian tenna khatna inah, nihna ah mawhmaisak nading biakpiakna kipiakna, biakpiakna offering ei zong, sacrifice ei zong, biakna cultic language a kici biakna tawh kisai khempeuh a kipiakna mun pen biakinn hi inah, temple ahih kei leh tabernacle hi inah, tua biakinn pen Pasian le mite maitang kitua hong kikaihkhopna mun, omna mun, Pasian tendetna biakinn etsakna nei hi. Nunga i gen mah bangin ah Eden huan pen biakinn bangin ah etsakna a kilam i cih mah bangin ah, tua pen Piancil Lui na hi inah, tuni Piancil Thak sungah thuciamna thak tawh a kilam kik piansak thak nang le keite pen tuni inah ei nuntakna ngiat pen Thuciam Lui sungah mate, mawhmaina dia biakpiakna kipiakna mun, tua ciangin ah thupha ngah nadinga mate, burnt offering tuamtuam, sacrifice tuamtuam teng a kibiakpiakna mun ahi temple, tua pen Thuciam Thak sungah Jesu Khazih hangin ah eite pen tua temple thak, biakinn thakte hi ta hi hang a cihna hi. Amen. Tua hi ciah tu hih Sawltak Paul i gen Thuciam Thak sunga biakpiakna ahi zongin ah, biakna ahi zongin ah, hih temple tawh kisai in pen hong etsat pen nak manphat cihta manphat na hih telsiam le hang i nuntakna, i pumpi i kepzia ding mate, i pumpi i zia ding tampi tak hong huzap to ding mane, tuni inah hih pen nak thupi mahmah hi. Tua ciah hih takah Thuciam Lui sungah mawhmaina biakna kipiak dingte bang si kitak, ganhing si kitak ei na. Ganhing si nidang a i gen mah bangin ah tua ganhingte pen paubanna a nei lo mate. A khut, a khe, a mit, paubanna a nei ngiat lo, a hoih kingkeng mate. Tua bang ganhingte bek sisan tak nadinga biakpiak nadinga kizang thei. Tua in ah thuciam thak hong tun teh Jesu ngiat pen ama sisan tawh biakpiakna hong piaksak khit teh, a Jesu mahmah zong la biakinn hong hi. A tua Jesu hanga, tua sisan hanga a kisawp sianga a thokik nang le kei lah a Kha Siangtho tenna, a Pasian Kha Siangtho tenna biakinnte hi ta i cianga bangzah ta manpha huai hiam cih leh i gen ding dan zong gensiam, i gen ding dan zong pen hih pen a lam, a thupit zia pen nak thupi lua, nak limci lua ci zah gensiam ding dan mah kithei lo zezen in ah. Kha Siangtho la hi hong pai, Pasian thumgawm Pasian hong pai, a mihingte hong pai, tua teng khempeuh a kituahna mun pen tuni in ah biakinn nang le kei tua hamphatna tua za a neite hi hang. Halleluiah. Tua hi ciang hi takah Jesu hangah a nungta kik piangthak mi peuhpeuh pen Pasian Kha tendenna mun. Tua hi ciang Topa ompihna, the presence of God i cihcih pen koimah dang hi lo, nang sung hi ta hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang tuni in ah Topa ompihna, Topa tawh kikholhkhopna pen en khat veve ei hi i khansa chet ci ding maw, dia i gen i lungsim, i kha, i kha cih ciang hi i spirit ahi lo maw, i soul ci ding maw. Tua i khuaphawkna emotion teng ciang tawh en tehkha i cianga, en i feel cianga Topa hong ompihna a khauh tawh kibangsa, i feel loh cianga om lo tawh kibangsa. Ahi zongin tuni in ah Jesu hanga thokik nang le kei pen a tawntunga mate Pasian Kha pen ei sungah tama lo a, thuciam lui sung mate sul, thuciam lui hun sungah siangtho pen mun, siangtho mun, a pualam mun nunga i gen mah bangin ah tua mun thum khempeuh pen thuciam thak sungah Pasian in nang le kei dingin ah hong teel ta a, dina i gen i lungsim, i kha, i pumpi pen tuni in ah thuciam thak sungah biakinn, Pasian Kha tendetna biakinnte hi manin ah tuni in ah na lungsim, na kha, na pumpi a cidam hiam? Halleluiah. Dia i cih mah bangin ah tua teng pen Pasian in zahzah a luahte ama ompihna pen mitmuh theih zah donga kilang, kimu thei. Bang hun ciangin Pasian ompihna om lo tawh kibangsa hiam cih leh thu tuamtuam, la tuamtuamte in tua i mun siangtho teng hong luah cianga Kha Siangtho ompihna a ngah lo tawh kisa hi ziau e. Tua hi ciang nidanga i gengen, siate zong i gengen, tua i lungsim, i kha, i pumpi, i siansuahna zahzah, i siansakna zahzah Pasian thu le Pasian tawh kisai nate in tua teng a luahna zahzah pen Pasian Kha Siangtho i ompihna pen kitel mahmah ding, kilangkhia mahmah ding. Ahih manin tuni in ah i gen nop the purpose of worship sungah tuni in ah Pasian Kha Siangtho tendetna ahi nang le kei i na lungsim, na kha, na pumpi a cidam hiam? Pasian in zahzah mun a ngah hiam? Dina i gen a Hebrew hi teh a Greek ah bow down. A pualamah i bow down mate i khuk dena Topa i phatnate zong thupi hoih hi. Tua mah bangin i lungsim ah leh bang mun teng a bow down ding kisam lai hiam? Bang mun teng sattuk ding kisam lai hiam? Bang mun tengah Pasian in ah tokhom ngah nai lo ahi hiam? Amen. Tuni in ah a pualamah i lahkhiatnate thupi hi, tuate hoih hi. Tua khempeuh a namtui le a santak hong suaksak ding pen dina i gengen i mun, siangtho pen mun thum teng ahi, i lungsim, i kha, i pumpi teng i siansuah det ding pen i nisima i vaipuak, setkan sima i vaipuak na hi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua teng pen Kha Siangtho i tenna biakinn hi a, tua teng tungtawn amah zong Kha Siangtho i hong hopihna i cih, mate Topa aw i cihcih zong tua teng thum tungtawn mah Pasian in ah ama hopihna i zong ama lamlahnate hong pai hi manin ah tua teng khempeuh i siansak det ding, i siansuah det ding tuni in ah gen phapha nuam hang. I tawpna ding ci pah ni in ah, hih takah a neu 20na sungah bang ci? Tun pumpi gen khin, biakinn gen khin, honor ahih kei leh hih takah minthangsak un a cih pen, minthanna pen kei bang a kammal pen liamsa khol lo maw, a hang pen minthang cih ciangah popularity tawh kibang pian e maw. Hi na, tu hun a celebrity i cihte tawh kibang pian e. Ahi zong hih takah a Greek a ei zong a Manglai en le hang, a Greek a hi pen hi le nunga i gen zong gen khang hi le, doxazo, glory, vangliatna, tua lam na gen zaw hi. Minthanna ciang maimai lo, minthanna pen dawimangpa'n zong pia thei, minthanna pen Satan in zong pia thei. Ahi hang hih takah sawltak Paul gen pen tua minthanna maimai thei lo in ah, vangliatna, doxazo, glorify, vangliansak un. Hih takah pen a verb tawh gen ahih ciangah na pumpi uh tawh Pasian vangliatna kilangsak un a ci na hi ve. Halleluiah. Honor zong man mah, a hang tua sang hi ta kammal thuk zaw lai pen mate, doxazo, glorify God with your body. Pasian vangliatna, aw, i Pasian hih zah taka lian lawmlawm, hoih lawmlawm hi ve e cih pen na nuntakna khempeuh uh ahi dia i gen, i body cih pen mate i lungsim, i kha, i pumpi, entire being, ahih kei leh every aspect mate i lungsim, kha, pumpi, khuaphawkna teng i mate, tua teng tawh Pasian vangliatna, Pasian hihna kilangkhiasak un a ci na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih takah tua vangliatna a kilat na zahzah a, nidangin zong i gen ngei khit, ei tungah tua vangliatna hong tung kik na hi ve aw. Halleluiah. Pasian ei pen a vanglian bel hi masa khang, ahi zongin ah a vanglian pa tawh i kizopna zahzah a, ama i glorification, ama i glory mate, ama i vang pen hong tang kik ciang, tua hong tang kikna hang a dih sawltak Paul in gen mate, note pen mi mawkmawkte hi lo, a langte zong hi lo, siampi namte a cihcih mate. A tua khempeuh pen hih vangliatna pana hong luang kik, hong tang kik teng a genna na hi hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah the purpose of worship, biakna taktak pen tuni-in ah i cih mah bangin ah hih a pualam ah i lahkhiatna, outward expression teng zong hi mah, ahi zongin ah tuni-in ah tua lamsang i hun cing lo mah a gen lo hi zaw hangin ah tuni i gen nop pen Thuciam Lui sungah biakna kipiak ding teh biakinn kizang, temple kizang a, tua temple pen Thuciam Thak hong tun teh Jesu hangin kung nawn lo a, nang i na lungsim, na kha, na pumpi, na khuaphawkna mate, na soul, na heart, na mind teng pen Pasian tendetna, Pasian kha tendetna biakinn hi ta ahih manin ah, tuni-in i hihna khempeuh ah Pasian kei tawh omkhawm a, ama biakinn hi ing cih tua ngaihsutna, tua lungtang tawh om den lehang, i sep loh ding khat zong tua in hong control ding hi. Halleluiah. I bawl loh ding khat zong tua in hong control ding hi. Tua ahih manin ah body cih pen hih i muh theih pumpi bek hi lo a, lungsim, kha, pumpi, i khuaphawkna teng zong hi. Nihna ah temple in hong etsak pen i gengensa mah bangin ah Pasian tawh maitang kituah a, ama mite le a Pasian hong kituahkhopna mun, Pasian tendetna mun hi. Tua pen nang le kei hi ta hi hang. Halleluiah. A tawpna, glorify God with your body. Pasian vangliatna a minthangsak ciang mahmah hi lo, Pasian bekin a neih, hih takah glorify cih ciangah holy tawh zong kizom. Holy, holy, siangtho, siangtho cih pen maw te naute, set apart, a dang tawh kibang ngiat lo ahih ciangah tua siangthona a gen. Tua mah bang note pen saptuamte uh hi teh, holy te uh hi teh cih teh, kuamah dangin a neihpih lo ding, kuamah dang tawh a kipawl theih lo dinga saptuamte na hih manun ah holy, halleluiah, set apart. Tua hi ciah hih takah tua Pasian i vangliatna nang le kei tung panin ah i nuntakna khempeuh, i being khempeuh tawh a kilangkhiasak dinga vaipuak a nei. Tua pen khat lam pan ci leng the purpose of worship, i biakna ding i a hang taktak tua na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah deih cih mah bangin ah i lungsim, i kha, i pumpi, i khuaphawkna, tua i heart, i soul te Pasian tenna biakinn ahih mah bangin ah, biakinn ah bang mun teh, bang hun teh Pasian lim le mel kilang a, bang hun teh Pasian ompihna kilang hiam cih leh, tu hun teh ei biak nidang Thuciam Lui dan a mate, etsat dinga milim tuamtuamte kikoih nawn lo. Ahi zongin ah tuni-in ah etsat ding pen nang le kei hi ta. Halleluiah. Tua ciah Topa Jesu in dawi bia mite, ci mate, Gentile mite, thu-um lo mite, nang na gamtatna pha muh ciangin tung-a na Pa uh a phat theih nadingin na gamtatna pha na nungta un a ci mah banga, tuni-in ah i hihna khempeuh in ah Jesu Khazih i lim le mel ahi, the image of God mate, lim le mel a langsak dinga vaipuak a neite i ciah tuni-in ah i biakpiakna taktak pen tua na hi hi. Tua i ciah ka khum nadingin ah bang kammal tawh khum nuam ka hiam cih leh, worship i cih pen Jesu tungtawn, Kha Siangtho le a kammal Lai Siangtho tungtawn le piansaknate tungtawn a, amah le amah hong kilak tawm, hong kilangkhia thumgawm Pasian i nuntakna, i hihna khempeuh tawh i thukkikna, i dawnkikna hi. Halleluiah. Tua pen kei definition hi maw, biakna i cih pen, biakna ci kei ni, biakpiakna i cih pen Pa, Tapa, Kha Siangtho a om tawntung Pasian. En amah i zon ma aman eite hong bawl a hong piangsak a, Tapa tungtawnin Kha Siangtho le a kammal Lai Siangtho tungtawn le a piansaknate tungtawn a hong kilang a, tua hong kilatna, hong kirevealna, i hihna khempeuh, i entire being, every aspect of our life mate, i lungsim, i kha pumpi, i khuaphawkna, tua khempeuh tawh nisim, setkan sim, every second, every moment ah i dawnkikna, i thukkikna pen biakpiakna hi. Amen. Tua ciang worship is a heartfelt response to the triune God who reveals himself through Jesus Christ, the Holy Spirit and his word and his creation with our entire being and every aspect of our life. Ina tuni-in ah tua pen the purpose of worship i a laigilte lakah khat ci ni maw. Ina dena silaite hehpihna tawh cianciang paisak kik o, i tawpna hi ta hi. Ina tua i gen masak khempeuh pen dena i gen i pumpi, tua i pumpi pen i muh theih pumpi bek hi lo, bangteng ci ta, lungsim, kha, pumpi mate. Tua ciangin ah tua khempeuh pen Pasian tenna, Kha Siangtho tenna biakinn, tua teng tawh ama vangliatna kilangkhiasak dingte hi hang cih tua thu thum a gen hi ing ah, tua pen khat lam panin ah thupiak lian pen tawh kizom pah hi. Na Pasian, na Topa Pasian, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hihna khempeuh tawh it in. Khat lam pan tua pen the worship i definition na hi ziau ve. Halleluiah. Tua khempeuh tawh nisim naisim a it maw it lo i kiteh det ding, tua teng a man sim a pen ei pen i biakpiakna a manman na hi lel e maw. Tua lo a a dang tuamtuam i hihte pen tua tung pan a hong luangkhia outward expression ci ni in ah. Khatna tua individual worship. Tua ciang i khupna dingin ah the purpose of worship for individual pen tua i gen teng hi pah hi. Thupiak lian pen tungtawn a hong pai ding a i gen i body tawh i temple, tua ciangin ah glorify. Tua ciangin ah tua khempeuh tawh hong kizom sawlpina, the Great Commission. Note bang ci ta, lei pai kawikawi unla, leimong dongah mi khempeuh keima nungzui suaksak un. Thupiak lian pen le sawlpina pen a kikhen thei lo na hi hi. Amen. Thupiak lian pen the Great Commandment le sawlpina hi the Great Commission a tonkhop laisiah pen tua tegel val a biakpiakna namtui Pasian mai-ah om lo. Halleluiah. I lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i hihna khempeuh, i khuaphawkna tua khempeuh tua Pasian i itna tua individual worship pen bang panah hong kilangkhia hiam cih leh tua sawlpina hi. Pawlpi i nasep ding i gengen mate, mission i sepna, evangelism i sepna, tua i purpose sunga pa teng hi pah hi. Connect i fellowship na teng pen individual worship pana hong luangkhia cooperate worship na hi hi. Halleluiah. The purpose of cooperation na hi hi. Tua ciang tuni i thukhupna dingin ah individual worship le corporate worship pen a kikhen thei lo a tonkhawm den hi. Hih tangpi tangta a biakinn ah kikaikhawm a thu um mi, mi siangtho teng dena i gengen seh tuam teng i kikaikhopna, i biakpiakna pen corporate biakpiakna hi na. Tua teng a limcisak, tua teng a namtuisak pen kuama muh lohna ei le Pasian dena i gen individual i biakpiakna hi. I lungsim, i kha, i pumpi khempeuh ahi tua i temple ah Pasian in mun a ngahna zahzahna tung pana hong luangkhia teng pen nipi ni tua i corporate i gawm tuahteh a namtui a hing biakpiakna hong suak hi. Tua hi cianga thupiak lian pen ahi the Great Commandment le thusawlpina the Great Commission pen a kikhen thei lo hi a, tua tegel hong tonkhopte Pasian mai-ah a namtui biakpiakna hong suak hi. Tua hi ciang nungkal suan a i gen, connect a i gen i phawk lai na guai. Pawlpi cih pen bang ci ta? Ecclesia mate, khatvei ci khawm dia, ecclesia. Dia i gen mah ecclesia, tua a Greek a ek cih pen hih exit cih kammal a kilakna hi na. Seh tuam, paikhia, set apart cihna hi na. Pawlpi cih, tua hih i pawlpi cih cih mate, CZCC cih pen nang le kei hi zaw hi ve. Ina, ei teng om kei leng a CZCC pen a bei ding hi lel a. Tua hi ciang pawlpi cih taktak pen nang le kei hi zaw hang a. Tua pawlpi seh tuam teng i kikaihkhopna dena i gen individual worship a nei teng i kikaihkhop cianga pawlpi hong piang thei. Halleluiah. Tua hi ciang tua i pawlpi i kikaihkhopna hanga pawlpi i sep ding, corporate sep ding ahi tua, mission te zong, evangelism te zong, kha le song tuamtuamte hanga ministering to each other cici mate, serve one another, nunga Kha Siangtho in gen ahi zongin ah, tua teng khempeuh pen hih worship individual le corporate a hong kikaikhawm hi. Tua leh i gen ecclesia nuai a bang ei ta, fellowship, koinonia, khat le khat kilawmtatna. Last slide i pai dia cian hehpihna tawh. Okay. Tuni in ah ka khup nopna pen hi e. Worship pen, that worship pen a central hi in ah, dia i gen mate. Pasian it, vengte it, khamangthang zong nungzui suaksak, bang hang nungzui suaksak? A Pasian it kik nadinga nungzui suaksak. Tua teng circle teng pen cidam taka hong pai kimte tua pen Pasian mai-ah a namtui penpen biakpiakna na hi ziau hi. Halleluiah. A Pasian bek it kei in ah a dang teng i phawk kei leh lah a kisam lai. A khamangthang zon ding bek ultungsak kei in ah a dang teng i thupisak kei leh lah dik tuan lo. Khat le khat kilawmtatna teng bek thupisak ding in ah a dang teng mate khamangthang zonna le nungzui suahsakna thupisak kei leng lah kim tuan lo. A kikhen thei lo. Pasian thupiakna lian pen ahi individual a khat mikim khat tekin i sep ding le corporate worship ahi tangpi tangta kipawlkhop a i sep ding, tua tegel hong tonkhop a, hong kalsuankhop a, hong luankhopte Pasian mai-ah a namtui a santak biakpiakna worship na hi hi cih pen tuni in ah i thukhupna hisak ni in ah, dia cih mah bangin ah gen ding hi leng zong mate hih tung panin ah gen toto ding zong min cin ahi zongin ah i khupna nopna ah the purpose of worship pen thupiak lian pen le sawlna lianpi hoihtaka tonkhawmsaka, thuahkhawma, kopkhawma, i nuntakpih a, i gahsuahsakna pen eite a dingah i purpose lianpi pen, i sep ding lianpi pen hi cih tua gen nuam hang ei. Halleluiah. Khatvei tua Topa khut beng a pia nei guai. Ina, hehpihna tawh worship te zong maw Sia Khai Sian. Ina Heart of Worship cih la sa ni la maw. Tua i sak khit teh Sia Khai Sian i lungdam kohna tawh i tuni i khangno hun mansak hi ni la guai. Dia i cih mah bangin ah i gen khit teh kimang ei pah thei ciam na. Dena i gen bang ei ta. Purpose of worship pen khatna ah body. Body cih pen bang teng ei ta. Lungsim kha pumpi. Tua teng khempeuh pen bang ci ei ta. Kha Siangtho tenna biakinn. Tua khempeuh tawh Pasian vangliatna kilang khiasak dingte hi hang. Tua ahih manin ah individual worship ahi thupiak lian pen, love the Lord your God with your heart, with your mind, with your soul and strength. Tua mah bangin corporate worship ahi mi khempeuh ama nungzui suahsak ding. Tua tegel vaipuak, tua tegel sepkhawm a, tua tegel thuahkhawm a, a kalsuan a, a nungta ding mimal kimtek hi hang cih tua tuni a tua the purpose of worship a kihanthawn nuam hi hang ei. I vekin dingto ni la maw.